Dhāraṇasuttam. Buddhānañce vidassanassaka kenaci antarāyo kātuṃ tattha me hotu. Atītañce buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, anāgatañce buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, paccuppannañce buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi aṭṭha, imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuppattiguttaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuppattiguttaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuppattiguttaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dva, natthi rava, natthi abbhudaṃ, natthi veghayitabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi sabbaṃ, natthi tathāgatassa kāyadussarittaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussarittaṃ, natthi tathāgatassa manodussarittaṃ. Natthi atītañce buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, natthi anāgatañce buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ, natthi paccuppannañce buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ. Natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuppattiguttaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuppattiguttaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuppattiguttaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ asamaṃ sabbasattānaṃ dānaṃ lenaṃ saṃsārabhayapīḷanaṃ aggaṃ mahātejaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ ṭhārehi pāṭhehi paripucchāmi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udakena rakkheyya, agginā daheyya, na bhayaviko na ekahārako na dvihārako na tihārako na catuhārako na unmattaka na muḷaka manussehi amanussehi na ahiṃsaka. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamma Zālo mahājālo, jālitte mahājālitte, pugge mahāpugge, sampanne mahāsampanne, vuḍḍhiṃ gametha maṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ satta sattahi sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe, gandhabbe agandhabbe, nome anome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, ili mili, tili mili, yodake mahāyodake, vuḍḍhiṃ gametha maṅgalaṃ. Imaṃ kho pana, imaṃ kho dhāraṇaparittaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ nava navuttarā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhirā daṇḍirā maṇḍirā rogirā gaḷārā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Dānasuttaṃ niṭṭhitaṃ.